Kamba Urban Show every Tuesday. Asante. Yes, na ĩndĩ kamera ya msanii ĩla. Kamera yako ndio hiyo. Jiintroduce, ũtũtavye Johnny the Prince ni nani, masyĩtwa maku ala original. Na ũtũmĩe mpesa ala mũndaumĩte va na maũndũ mokosu. Asante, mashabiki ma Mũtongoi na mashabiki makwa. Nyie nĩtawa Johnny the Prince, ĩsyĩtwa ya ũsanii, ĩsyĩtwa yakwa nĩ John Mulwa Daudi. Ĩsyĩtwa yakwa ya ũsanii nĩ Johnny the Prince. Na ti asante kwa kunikaribisha kũũ. By the way, nĩmũtavye kĩndũ kĩmwe. Kuma nambĩĩsye wathi ũũ wakwa ndaathi interview ona ĩmwe. Ndaathi interview ona ĩmwe ya redio, ya nyau. Ndaakũlya maswali. Nĩkũlasya tũ no mashabiki ũũ mĩtaani. Nyau, nyau, nyau. Lakini ndaaĩsa ũthi. You've done well, it's your first time. Asante, asante. Kwanza hii ya Mũtongoi TV ata? Asante sana, nyie nĩnakwata opportunity ĩno. Na nĩngũvoya Ngai mũno amũtethye mũno. Na nyie ndĩkolwa nĩ nyona wathi wakwa wathi vona waĩ mothi. Nĩngwona, yaani, kyeni kya wathi wakwa wambĩkya, kwambĩkya ũmũnthĩ, kwambĩkya ũyu tũũngamĩte vaa. Kabisa. Na nĩngwĩw'a nĩna mũyo mwingĩ, ona kenda nĩndelemete. Ndĩsotelema ndina. All right, all right. Johnny, umetoka pande gani ya Ukambani? Nimetoka, mamangu ametoka side za Machinery, Makueni. Watu wangu wa Makueni, oya! Babangu ametoka hapo Sultan. Sultan Hamud. Makueni. Hapo ndo nimekulia. Hadi nikafika hapo. Hadi ukafika hapa. Mũndũ wa mbee, naona wĩna videos nzeo mũno. Tell us a little bit about your story. Wambĩĩsye kwina ĩndĩĩ, na twona wo mũndũ young, na twona wĩna mbathi mbingĩ na sina videos. How comes? Sasa mimi nilianza mziki, nilikuwa najua, nilianza mziki nikiimba. Nilikuwa nafikiria ngoma, lakini sina ile akili ya kuandika ngoma yenyewe, ama inakaa mtu unaimba kwa akili dakika kama 10 inapotea hiyo. Sasa nikakuja nikapata akili ya kuandika ngoma. Kuna cousin yangu fulani anaitwa Riziki. Ni cousin yangu, mom na mamake na mamangu ni maasis. So ndo nikakuja nikamround, alikuwa anajua kuimba, alikuwa anaimbanga. So nikamround, nikamwambia, "Bro, iko hivi na hivi. Mi nataka kuimba." Akaniambia, "Fanya hivi." Mi sikuwa naimbanga urban. Akaniambia, "Kijana, mi naimba urban. Hebu jaribu." Unaimba nini? Nilikuwa naimba, tuseme tu ngoma haina matusi. Lakini ngoma tu as in story. Ngoma lakini haina matusi. Hip hop ama reggae ama ni urban tu bado? Mi napiga mziki yote. Yote? Yeah. Ah, nice. So akaniambia imba gospel moja. Nikamwambia sawa, haina mambo. Nimebarikiwa na hiyo kipawa ya kuimba ngoma zote. So nimeingia nikapiga doba yangu moja safi. Akanitengenezea channel, sijui shit. Akanitengenezea channel hapo 2023. Nikajituma, nikajituma, nini, nini. Tukakuja tukaachilia hiyo ngoma. Niko nasikia vizuri. Niko na ngoma ya kwanza. Mimi hamwezi niambia kitu mtaani. Iko ni audio ama ulitoa hadi video? Au tuliedit na simu, video behind the scenes ilikuwa za video yake ingine. Ameunganisha hapo, imekuwa song. Imekuwa iko na kavideo fulani tu behind the scenes za ngoma ingine. But za simu. So zikaunganishwa tukaweka hiyo audio kwa hiyo nini. Na ngoma ikaanzia hapo. Nikaanza kujituma, akakuwa ananipeleka. Unakumbuka hiyo ngoma vile inaimbwa? Inaitwa Achana na Mimi. Hebu tuchapie, tuchapie. Eti, "Sagod nakupenda, siwezi kukutenda. Kwako nimedata, nakula nachopenda. Online, nawazimianga data. Simu yangu inaita, baby kata. One, two, utachezewa karata." Ai. No, mana, kwana zaidi ya hii. Baba na bikie ngo chamucha. No, chamucha tu ni. Nikaenda ni kwina, ndio kwina. All right, all right. Na yue, uko miaka ngapi mwanzo? Sasa niko na 20 years. 20? Yeah. Mbau, 20? Yeah. Wow. Na yuko kulia, wewe unafanya job ama uko shule? Mi siko job. Sema tu naishi by the grace. Uko tu mtaani na hustle. Na nani ukulipa? Sana vile nimeona uko na mingi. Ni kujituma na ubro wangu nimekaa naye. Huyu, huyu bro, bro. Eh, huyu bro yangu. Hebu kama. Hebu kama tusalimie bwana. Huyu ndo huyu. Huyu ndiye anakusaidia hiyo 20 years na hakuna wa mwana hii. Hata yeye yuko job. Hata yeye yuko job. Hebu ni hapo tu na hapa, ni hapo tu na hapa. Hello, hello, hello. Ni aje? Poa. So wewe ni brother yake, brother yake ama ni bro ki? Unajua mabro ni si lazima mkuwe related. Mimi ni brother yake, brother yake. Cha ukweli? Alright, hebu niambie, vile umenotice ako na talent. Uliamua kumsaidiaje? Na kama uko job, huwa mnatoa hizo videos aje? Ama mapema pia wanakaa tu? Okay, after si amesema alienda akaambia cousin yake, cousin yake pia kuna vile ni msanii. So after kuambia wamerecord audio, tukanotice kuna talent hapo. So kuna beshte yangu anakuwaga na studio, tunafanyaga na yeye recording, videography, kila kitu. So tunamsaidianga hiyo kurecord nini. Alafu mnafanyaje ku make sure distribution ya muziki iko sawa? Ni wapi na wapi mnaweka muziki yenu apart from YouTube? So far saizi hatujapata any platform. YouTube ndo tunapata, na tunashare through friends, through WhatsApp, Facebook, Instagram. YouTube mko na subscribers wangapi sasa? Sahii so far tuko na 5K subscribers. Ah, that's nice. Kwa hivyo mko already monetized. Yeah. Alright, nikuulize kitu. Brother hapa amesema huyo kuzo ndiye alikufungulia channel. Are you in control of the channel? Ama ni ana control? Oh, juu wengi wakifunguliwa, wakikuja wanakuwa kubwa, kuna vile hauna rights to your channel. Uzuri, tunaelewana. Kweli. Tunaelewana. Okay, leo nawapea namba ya msanii rafiki yetu, na ako na over 10 platforms, Asnet, si ndio? Tutawapea namba ya Asnet, awaguide mahali mtaweka muziki. Juu kuna muziki poa, by the way, mahali mtaweka muziki ya bro, kwa hizo platform, na zinalipa. Juu si alisema kupata pesa kidogo na mark 9000 kwa hizo platforms zenye, yani, haileti generate sana. That means ni, naonyeshana na yeye, awaonyeshe. Hata zingine sijui majina, nilikuwa tu nasikia akisema ya iko hapa, iko hapa, na itakuwa fiti, ipate una distribute. So bro, thank you so much. Nũndũ wa kusupport bro, usichoke. Ah, siwezi choka, tunamsaidia hadi mwisho. Mkitaka connections ya pia mwende kwingine, kwingine, aendelee kujulikana na watu, si ndio? Haya, rudishia bro. Thank you so much. Okay. Taja tujakuuliza jina. Okay, wananiitaga Kelvin Makau. Kelvin Makau. Nũndũ nĩ special, kama Kelvin, andũ mono, wendia message. Ngotea watu wako ndio tubaki na bro hapo. Okay, wenye mnawatch, wenye mnanijua, mwasalimia sana. Okay. Sawa sawa, bro. Huyu bro wako ni mshy kukuliko. Huyu bro. Nacheki. Thank you so much. Acha nikwambie, kwa safari ya muziki, you are lucky, no twasye you are lucky nĩkĩ? Nũndũ andũ aingĩ maisupportiawa nĩ families, by the way. Nĩ very few twonete masasya family yakwa nĩ nisupportia. Family mbingĩ syĩsaa ũka. Kama huyu ni cousin yako, amekusaidia hivyo na huyu ni bro, ni kusema you are blessed, wĩ mwathime mũno. Watu wengi familia ukija wakati wanaona amehit. Wakisema huyu ametuni, mwana TV-nĩ. Huyo maambia yes, yes, so you are blessed. Na kuna kitu gani? Huyu ni nini? Gani? Ama mnachanga tu huku na huku? Oh, video. So, unapata How do you get the finances to support your videos and audios? Unapata saa zingine, like, tuseme tu mtaani yangu ninajenga jina. Si nimeijenga, as in, kuna vile watu wananichukulia. Wakiniona tu wanafeel, "Huyu boys anafaa support." Lakini ule mtu anataka kusupport, hana hiyo mo. Unaona? So, unapata kuna huyu ako na hiyo, kuna huyu ako na hiyo. Nawambia, "Sawa, niko na hii, niko na hii, na hiyo saa sina." So, huyu akinipea hii shit, huyu mwingine naenda nabonga naye, ananipea hiyo shit, mwingine ananipea hiyo shit. Nakuja nabonga na bro, namwambia, "Iko hivi na hivi." Niko na hii. Sawa, na mimi niko hivi na hii. So, tunaweza piga audio. Tunapiga audio. Hivyo hivyo, naongea tuko na shoot, tuko na hiyo shoot, tunataka kushoot video. So tunatengeneza poster ya day ya tuseme next month ndio tutashoot. Tunatengeneza hiyo poster, naambia msee iko hivi na hivi, unamuonesha nini, anakusupport mahali anakusupport, na hivyo ndo tunasonga. Alafu huko, najua umesema hujaenda interview yote. Sijai. Unaishi Sultan bado? Eh, Sultan. Okay. So, nĩwĩsaa ũkwata o event, ũkathi ũkaperform, kana o clubs, ũkesa ĩthĩa andũ no mew'a wathi waku? Sasa, mara moja moja unapata, by the way, mimi naimbia, ukiwa na happy birthday, mimi nakupigia mziki yako safi. Okay. Ngoma nakupea ngoma yako safi. Yako. Si naimbia walimwengu. Sasa yako, kama tumemalizana na wewe nakuimbia ngoma yako. Kama uko na event ya harusi, ngoma yako. Kama uko na chadhe, nakupigia doba yako safi. Na tunaelewana. Kũu nĩmweew'a, nĩkwatya atĩ, ũla wavĩtwa nũndũ mwana ũũ asya, etha wĩ na kyathĩ kyaku, yĩthe yĩ birthday, yĩthe yĩ rũrasyo, yĩthe yĩ kyaũ, graduation, na nũkwenda aũseũvĩsye wathi waku specifically wa kyathĩ kyukyu, Nũmwonaa, mũkew'ana kĩla ũmwĩvaa, na inakuwa hivyo, which is very unique. Sijasikia wengi wanafanya hivyo. Nenda ũnene na msee mwenye ngoma tu anaimba kwa akili vile you used to do. Mwenye anajishuku, hii kitu itaweza ama iwezi. Juu ma youth man ni wengi, wasanii wako wengi, but amekaa tu na mziki yake na talent yake kwa hao. Na hakuna kitu anafanya hiyo talanta. Ongea na mtu kama youth man kaa huyo. Sa ma youth man wangu, mi manze napenda msee anajituma. Mi sipendi mtu ajitume. As long as unajua unafanya muziki, unafanya music, wewe jitume tu. Hata kama una shit, wewe kuja ubonge na msee. Huwezi shindwa, kama unaona, kama kuna kitu moja naambianga wasanii wangu wa ground. Kama unaona ngoma yenye unaimba ifurahishi mzazi, ama ngoma unaweza kuwa unaimba, mzazi wako hawezi sikiza, ama akisikiza hawezi kusupport, achana na hiyo ngoma. Achana tu nayo. Wewe imba ngoma haina matusi, tusonge, tusikizwe na mafans. Mi kuna ngoma mi nikiimba, mzazi wangu akisikiza, atanisupport. Kuna ngoma nikiimba, mamangu akisikiza ama jamii ikisikia, itanisupport. Lakini nikianza kuimba eti rrrr na inatusiana, tusiana kwa ngoma eti manini, manini, hakuna siku utapata support. Na hakuna mtu utamwambia akusupport, juu atashindwa hizi ni nini unasema. So, tunasikizwa na watu wengi. Mi sifanyangi ngoma kwa ile pressure ya eti nataka nifurahishe morio wangu. Mi nafanya ngoma na mafans wangu wenye. Hata kama niko na mafans 10, hao ndo wanafurahisha. Akiniambia niimbie gospel, next tuimbie gospel, nacheza na hao mafans. So in short, unasema wasanii wakiimba, waangalie content yao, ni nini wanaimba. Ni nini anaimba, atapata support rahisi. Na ukipata support rahisi, ukishafika juu, wewe fanya sasa shit yako. Wewe unaweza imba vitu unataka, nini, nini, unaweza flows vile unaweza vaa vile unataka. So mtu uko hapo home, wewe chora doba yako bila pressure, ngoma moja yako safi. Ukiingia studio usisumbuane na producer, wewe practice ngoma. Bidii mi ni ngumu niandike ngoma. Naweza ingia tu studio nikaimba tu. Wewe. Nikaimba tu ngoma na ikaenda. Na unajua ngoma zangu mingi sijaandika kwa ile kukaa chini na kuandika, unaenda tu unaroroa, unaroroa, inakam. Nikiingia studio na producer wangu J. J Gitonga, unamjua? J Gitonga. Ni kama nasikia. Ni msanii bado na ako na studio Sultan. Gitonga. J Gitonga. J Gitonga. Ni kama nimesikianga jina kaa hiyo. Wa side za Ukambani huko Masokani, unajua Masokani? Nibega, Masokani. Huyo kijana wangu. Unajua, acha nikwambie, tumekuwa tukisema Makueni, kwa hii wasanii ma urban. Tumekuwa, unajua wangapi wa huko kwenu? Najua huyo Razy King. Razy King una aliimba ngoma na Kaviru ile ya Siko Huko Ndimo. Huyo namjua. That's my cousin. Huyo ndio cousin yako, si ndio? Huyo sasa. Ah, nice, nice, nice. Sasa kuna huyo, kuna mwingine, kuna neighbor wangu anaitwa Lobby Boy. Kuna huyo nani, anaitwa nani? Huyo Jay, ni producer wangu na bado ni msanii. Msupport hao wasanii wangu. Mwingine, hao wengine wanaimba tu bongo, nini, nini, nini. Ah, nice, nice, nice. Ũndũ we Sultani twĩ na asanii. Kwa hivyo, asanii onthe ma Makueni. Hata last week tulikuwa na msanii wa Mbooni, tiwo? Na nĩkwatya kuma twa challenge asanii ma Makueni, twasya Makueni kwĩ talent ya urban. Wamejitokeza. Wamejitokeza kwa wingi. Wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ĩla twĩsaĩtha na competition ya Masakũ, Mwingi, Kitui na Makueni. Nimeona Makueni wako well represented. Tũsongete nesa nthĩnĩ wa mitambo ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba. Twĩna mũeni witũ kuma ngalĩko sya Sultan Makueni, eĩta Johnny the Prince. Na ĩndĩ maũndũ masongete nesa kabisa kabisa. Kwa ngoma zako zote, ni gani huwa inakubamba zaidi? Kwanza hii latest. Hiyo latest ni gani? Inaitwa Party. Hiyo ndio tunamaliza nayo. Hiyo inaitwa Party. Inaitwa Party. Ebu tuimbie hiyo ngoma kidogo. Tutaicheza, nataka before tutoke, tunini. Eti leo ni party, slow, slow, slow. Baby wangu, hebu zungusha. Tuko happy, baby, wind down, down, down. Nani maliza? Today ni kuparty, hatuendi nyumbani. Staki na staga hadi morning. Johnny nina do, yani nina money. Club safe gate, sembe yo tuko low key. Tiki taka mi napenda kuzitoka. Sherehe baada ya mboka, mapangale hakuna kuchoka. Angalia tarehe, hatukati kuota, tumewachezesha hadi wameloa. Ni wako wife na nasema hajaolewa. Tuko sherehe, wazazi wakituombea. Zime nice designer tuzitembea. Woi, Wololo, tumejaa ngori. Wololo, Masai pandisha mori. Oi, wololo, na mimi siwezi worry. Wololo. Tumetaruka ngoi. Wololo. Naona ndapiga kiremix hapo. Nĩkenda tũminũkĩle nũndũ masaa nĩ masemba mũno. Yu weta Johnny the Prince, una feel game plan yako ama goals zako kimziki kama msanii in the next 5 years ni gani? Mi kitu nasemanga, hakunanga kesho. Kesho ni leo. Na masaa ingine ni masaa hii. Juu tukitoka mali, unajua ni God. So, mi kitu nasemanga, kama hii support imetokea leo, si unaona leo ni leo. So ujui ya kesho. So, hiyo ya kesho, maybe mimi kitu na believingi, na believe in me sana. Na kitu nafanya sana. Lakini kitu ingine saa hii mahali tumefika, bila mkono ya mtu mwingine, saa hii ni ngumu. Na bila God, bado ni ngumu, sawa? So God first, alafu mkono ya mtu inatokea. Mi akinisupport tu kidogo, mi kitu nimebakisha tu ni support tu kidogo. Hiyo tu ndo naweza taka. So ukinisupport, hiyo next, hata hiyo si hiyo ni year, ni support tu miezi 2. Ngoma tu mbili. Tunamalizana. Aya, support yenye unatafuta ni kama support gani? Support ya kwenda studio, vitu kama hizo. Support ya shoot. Sasa kitu ingine, huyu bro yangu ndo humchukulia kama manager. Lakini unapata hiyo manager, si ile manager ako na do ina. Si unajua manager saa zingine ni la ukuwe na do, ukuwe na nini. Sasa manager wangu ni ule, nikiwa na kangori tu namwambia, kama bro. Nikuulize swali. Ministry of, si ya sports ndio ya culture ndio ya wasanii bado, si ndio? Ya Makueni. Do you feel ina support wasanii wa Makueni vile inafaa? Ama nyinyi kama wasanii, juu nimesikia mnajuana wengi wengi hivi, mshaifika point mkaenda ku approach for any support? Mimi kitu nasemanga, unaona Makueni? Makueni, futa inasapotiwa sana. Na wanaweka sana tournament za futa sana. Lakini wanazionanga, do you wanasahau kuna wasanii, kuna talent zingine. Wanasahau kuna wasanii, kuna madansa, kuna vijana wadogo wanafanya, wana dance, vijana wadogo sana wana dance sana. Like, hizo vitu entertainment, acha ya ball sasa. Entertainment ingine talent iko sana. Lakini wanasahau hiyo. Wanasahau. Sasa, najua watafikiwa na watajua. Tuko live Facebook pia na huwa wana watch. Nataka uongeleshe serikali ya Makueni, especially minister wenu, governor wenu, minister wenu wa culture. Waongeleshe, itawafikia. Gavana, kitu mimi naweza omba ni support yako kwa wasanii, si mi peke yangu, kwa wasanii na wasee wana dance, watoto wana dance. Juu kitu na mwanasiasa yote akikujanga Makueni ama tu ule wa ground, MCAs, huwezi pata siku moja amesema nini ama nini kuhusu mziki ama kuhusu entertainment zingine. Kwa hivyo wame neglect mziki kabisa. Football inachezwa sana Makueni. Tournament ziko kila siku. Kila nini nini. Futa wanatusahau sisi. Though mi hucheza ball bado. Lakini na believe kwa music sana. Na watu wa ball pia wananisupport kwa music. So, wananitanga msanii wao. Kuna wanasiasa kadhaa nimeimba mbele yao, lakini support yao sionangi. Nasikia nakutafuta. Humuoni tena. Mina na ina asanii vu kwa vu, mwimamantha saa siana ata. So, otherwise, kuna kitu ingine naweza waambia. Kama wewe ni mwanasiasa, nilikuwa nimesahau. Kama wewe ni mwanasiasa unataka ngoma ya election, mi nakupigia ngoma moja safi. Mi nakupigia, ndangoja hiyo opportunity. Si unajua hakuna mahali ingine nalipwa. So nikipatanga hizo opportunity ndio zinani boost kwa ngoma zangu. Alright, sisi na whatever, whoever tunajua tutafanya bidii yetu tuone vile utaweza saidika wewe na wasanii wengine. Rati, kabla msanii tu release, labda uko na swali ama anything unaweza mwambia? Mi nesi nataka kumuuliza tu swali moja. Tumecheki kuna wase wako na kama Urban Street Vibes, wanatembea kila mahali, lakini I think wako Nairobi. Hiyo pande yenu, kuna kitu mshaipanga siku hata moja? Kwa sababu nimesikia pia Wote, kuna Wote Street Vibes ina come, sijui kama wasanii huko mko involved. Sa unaona wasanii wa area yangu, si ni Makueni? Wengi hawashikani. Hawashikani. So hata kama sina shit, mi ndo niko top pale juu numbers, nini nini, lakini unapata wasee wengi wako na ile wivu. Okay, sasa mimi nakwambia hivi. Kuna jamaa anaitwa J3. J3 Music, mtafute, nitakupa namba yake. Ongea na yeye, wote vibes inakuja, street vibes inakuja, uko ndani yake. Au sio? Uko ndani yake, wewe na hao wasanii wote umetaja, wanapatanga kitu, si ati inakwanga free. Tutajaribu sana this time round ya wote, mimi na Rat pia tukue kwa mix. Juu tunajua wasanii wengi wa urban wenye wako nini. Okay, kabla tuendeleza Idi, Rati, tuende sokoni, si ndio? Yeah man, Idi kama kawaida naenda kũtavya we mũĩmi, ĩvuso nĩyavika nũndũ wa kambuni wa Deus Kenya. Kambuni wa Deus Kenya nĩ kambuni ũla ũtesaa lĩu wa indo, ĩndĩ matesaa lĩu wa ngũkũ sya layers, nĩmatesaa lĩu wa ngũkũ sya kũlekya matumbĩ kana ngũkũ sya kũya, na ĩndĩ matesaa lĩu wa ngũlũe, na pia nĩmatesaa lĩu wa ng'ombe sya ĩia. Kwoou ĩndĩ ĩno, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nenda kũtavya ũndũ ũtonya kũĩthya ngũkũ syaku sya kũya, nĩkenda wĩthĩe onaku wĩ ta mũĩmi nĩwakwata ngetha yaku ũndũ vaĩlĩte. Kĩndũ kya mbee, kambuni wa Deus Kenya nũkũtavasya ũndũ waĩlĩte kũĩthya ngũkũ syaku nĩkenda wĩthĩe wĩ ta mũĩmi nĩwethĩa wĩ up to date na kĩla kĩendee nthĩnĩ wa ukulima wa kisasa. Ngũkũ syaku sya kũya waĩle kũĩthya ũũ. Lĩu ũla ũinengaa kuma kasyawa mpaka matukũ maana mpaka mĩthenya 10, ũkanenga lĩu wĩtwa pre-starter. Na ĩndĩ lĩu ũnakuie nĩwolaa mũtali kana ũkethĩa tũswii twaku tũyũkua, kethĩa ĩtema yĩ mbĩanu, na ĩndĩ nĩtũtetheeasya ĩvinda ta yĩĩ ya mbevo, ũkethĩa ngũkũ syaku nĩsyamesya mathuya ũndũ syaĩle syĩkua mbevo. Kana vangĩ kavikya mĩthenya 7 kũvika mĩthenya 14, ũkanengaa kĩndũ kyetwa broiler starter crumble, na ĩndĩ nakuie lĩu naw'o nĩw'o wanzĩĩaa kwĩthĩa kakũ kanzĩa ũmesya tũmuscle, nĩkanzĩa kwĩana nesa nĩkenda wĩthĩe vae baadaye wamina ũkathĩnza kakethĩa kena nyama nzeo. Kanenevanga kidogo, nĩkenda wĩthĩe yu ke vakuvĩ kũka kwĩwa, kana ũkĩte ũkathĩnza ũkatwae sokonĩ, ũkanengaa kĩndũ kyetwa broiler grower pellet, na ĩndĩ nayo nakuie nĩ balance ya protein. Ũkethĩa ngũkũ yaku ina mauta mũno, na ĩndĩ ĩna nyama ĩ mũyo, na nĩ nyama nzeo kabisa. Ĩndĩ kuma vau, ĩkanenga kĩndũ kyetwa finisher pellet, na ĩĩ nĩyo ĩtumaa ngũkũ yaku wĩthĩa nayo nĩ nũu nesa, na ilĩ nesa. Watwaa sokonĩ yĩna kilo nesa, kaikoneka ke kaswii kanini. Kwoou ngũkũ yaku kuma mũthenya wa mbee mpaka mĩthenya 28 na kwambatĩa, watĩĩa ũndũ kambuni wa Deus ũkwĩa kana ũndũ waĩle kũĩthya ngũkũ yaku, wĩthĩa o naku we mwene wĩ ta mũĩmi ũikwata faida, na ĩndĩ ndũkethĩa wĩ regret. Yes, na ĩndĩ nĩ kenda wĩkĩthye indo syaku syĩna ndĩthya ĩla yaĩlĩte, ndũkolwe kambuni ũũ wa Deus Kenya nĩwĩthĩawa ũinengane maũvundĩsyo kana training ya mana vyũ. Ũmbanai etha mwĩ aĩmi kadhaa mwĩtane, mũmakũnĩe namba moke mamũnenge training ũndũ ndĩthya yaku ya indo syaku, especially ala methasya indo kĩeleelonĩ kya kũtwaa sokonĩ makwate profit. Makũnĩe simũ kwĩsĩla 0742 521 632, 0742 521 632. Tunasema tunazidisha mazao na Deus Kenya. Yes, Johnny, before tukuachilie, peana handles zako na parting shot. So, mi siko kwa stuff mingi. Hapo Facebook najiita Prince Boy. Hapo YouTube ni Johnny the Prince na TikTok ni Johnny the Prince. So, tukipata hiyo support ingine tunawekea ngoma huko ndani kwa kila platform. So, mkae on. Alright, thank you so much na karibu sana. Mĩomo nĩ mbingwange. Next time ukitoa doba, kuja uilaunchie hapa. Hii stage ni yenu. Sawa sawa? Safi sana, asante. Alright, alright. Ĩndĩ ũsu nĩ mweni witũ, Johnny the Prince kuma ngalĩko sya Makueni, Sultan Ahmud, na ĩndĩ nĩweetya kana nĩwatũmana kũla kwĩ gavana ĩndĩ wa Makueni, Mutula Kilonzo, tafadhali, na Minister wa Culture, Sports, Youth, tafadhali, tafadhali, nĩweewa nesa, wacheni kushughulikia football sana, tournament mũno, mũkolwa nĩ asanii nũndũ nayo Makueni yĩona talent ya asanii na mekwenda support yenu. Kuma saa kwĩtona ati supportiwa nĩ gavana Wavinya o mũnango nũtwĩkĩaa events na syĩndũ syoka ũsu. Kitui nĩyo no mekasĩte na moko, hivyo Makueni, hata wasanii wenu wanawaangalia, ta mwĩ atongoi ma kuku, mwĩkĩĩthye asanii menyu namo nĩmaumĩla. Twekaeteela asanii makathi Ilovi, aĩ mathi Ilovi maumĩla, iw'o mambĩĩsya kwĩtanĩw'a na va? Makueni. Anzeni kusupport from the grassroot, nũndũ twasya kana kesi ako, we are dancing a yard before we dance abroad, si ndio? Otherwise, thank you so much nũndũ wa kũ tune in mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mũtongoi Vibes. Ndũkolwe kĩlungu kĩĩ kĩkũkĩa kĩla mũthenya kuma wa kwambĩlĩlya kũvikĩa wa katano saa 7:30 kũvikĩa saa 10 sya mũthenya, na mũno mũno ĩtĩthĩawa na aeni aingĩ, na yu aeni mũikwĩtha mũimona kwa wingĩ zaidi. Kwa hivyo, kama wewe ni MC, si lazima ukuwe unaimba tu. As long as uko talented, mtu yangu, na we ni youth man, hii ni show yako. Manthe vaya nthĩnĩ wa Facebook, Agaltoto Mutoto, kana Faith Mutindi Agaltoto, vaya TikTok. Rati, wakupate wapi? Yeah man, kama kawaida kila mahali DJ Rati International, Facebook, Twitter, Instagram, na indokole pia TikTok. Unataka kuwapea namba yako? Sawa, wape basi. Sawa, namba yangu ya Safaricom ni 01 15 43 11 37. 01 15 43 11 37. Alright, tena ni muthetani wa ni kesho tuko na mdem, DJ. Kesho tuko na DJ mdem aje. Mrembo sana. Siku ya warembo pia. Siku ya warembo kesho. Kwa hivyo kama kawaida, keep it locked hapa, utakuwa unaona mdem anacheza muziki. Unajua madem wengi, kuna time walikuwa wanaimpressiwa kwa industry ya DJ. Sasa hivi wameenda chini, sijui kwa nini. Wameenda chini. So utakuwa, hizo maswali utakuwa unapata kesho. Kwa hivyo keep it locked kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Thank you so much our crew from Ian, Director Kasanga, Kalunda pale, Mwene Mavivye, V pale, na everybody else mwenye ako behind camera, sikumbuki jina yako, but I see you, big up on yourself tena sana. Tupatane kesho. Kamwiseja, be with you till we meet again. Ever sure, ever faithful, ever loving. Jaja Rantings. Adios. Ngoma ni party. Party. Haya.